Alright, hindi nakanta pa rin niya sa mga kalalakian nga mamapili. Iba na yan ha, ang mga kustumbre sa kalalakian. Pinipili nila at dun mga gwapa, sugad man magyaman. Ang sugad man saa na waray kahimo nga sadang igasdang. Kinukup saan hinayang iran kay pobre hanon man. Kakuri daw ngayon sa pagkustumrihan sa kalalakian. Ang ginruruyagan ang may mga tuna ngan kakarabuan. Ang sugad man saan na waray-waray la ngan ginliliwanan. Sinisipratan tinutuprahan ngan haros banyakan. Ang sistema sang sira nagupod na, siya ang naglalaba, nagluluto, nagpaplantsa. Ang sistema sang sira nagupod na, di nakakaistorya tungod kay under desire. Kakuri daw ngayon sa pagkustumrihan sa kalalakian. Ang ginruruyagan at may mga tuna ngan kakarabuan. Ang sugad man saan na waray-waray la ngan ginliliwanan. Hinayang iran sinisipratan ngan haros banyakan. Ang sistema sang sira nagupod na, siya ang naglalaba, nagluluto, nagpaplantsa. Ang sistema sang sira nagupod na, di nakakaistorya tungod kay under desire. Yan na ikaw natumanan, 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 karuyagon nakaplagan, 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 waray angay pagpasulan kay palad man. Yan na ikaw natumanan, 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 karuyagon nakaplagan, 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 waray angay pagpasulan.